PNTL kaptura ona oknum ne'ebé lori ema seluk nia naran ho foto, hodi manda mensajen no vídeo porno ba ema seluk. Segunda-feira, loron 27 fulan Maiu tinan ne'e, Komandante Operasaun Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál, Inspetór Xefe Polísia Mouzino Correia, liuhusi konferénsia imprensa, liga ho kazu scammer mane ida, ne'ebé sempre manda mensajen, liafuan tolok no vídeo porno ba ema seluk durante ne'e. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu. Barak iha informasaun tolu ne'ebé tolu kraik ne'e atu pasa ba públiku Timor-Leste. Primeiru, relasiona ho suspeitu ne'ebé ke PIC detein iha dia 25 de maio 2024. Suspeitu ne'e detein tanba rekuperasaun entre órgaun Polísia Kriminál de Timor-Leste, PNTL HPC, ne'ebé suspeitu ho inisiál JSM, polísia detein tanba deskonfia uza ema seluk nia foto, nia naran iha Facebook, hodi manda mensajen ba ema, manda fotografia, manda vídeo porno ba ema seluk, hodi esplora ema seluk husu osan. Entaun, ida-ne'e, depois kolega sira husi PCIC apoia ita hodi lokaliza no identifika, entrega mai PNTL hodi halo prosesu investigasaun. Ho inisiál JSM, ne'e kaer iha Manatuto, iha Laleia, iha sábadu, dia 25 de maio. Atualmente, nia la hatete sé-sé, mas prosesu judisiál sei la'o, ita sei halo ezame ba nia telefone, ou device balu, hodi identifika nia lohi ona manán hira. Mas klaru katak bazeia ba informasaun keixa ruma mak ita kaer. Kazu ne'e, ninia prosedimentu ne'e tenke ser bazeia ba keixa. Entaun bazeia ba keixa ne'e mak ita buka tuir hodi kaer. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.